Mwthangna bagwi choba ongkhorkha Bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha Bubagra. Keha keha khe pang phino date waiye brom rila thok mambo kabo. Acha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Joto bwskang daitho tongphainai chini warrior. Chini program chwng somoi no jora no. Chini hano twi chwng thwngjakha. Awareness program no chwng Bubagra se hano twi manwi bini bwkhang bai yokma mansina. Bubagra se hano twi manwi. Tipra Motha haphaino chwng khakchangma risao. Tipra Motha long live. Mayapuri Tipra Motha long live. Matabari Block Committee long live. EM Madam Doley long live. Former Minister Sir Manindra Reang long live. Tiprasa long live. Hambai. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Tiprasa long live. 19 dopha long live. TWF long live. Block Committee long live. YTF long live. Student Federation long live. Karmachari Federation long live. Tipra Mothani sobao chini takhurok thanaio chwngbai paidisi ni dol bachao chini boromnang takhu Purendra Reang bini netrite tinio 166 family, 480 voters tini Tipra Motha khabai kubai khe join riphai borokno ang lamsao. Akhe tini bo joining program no social media ni nukna aini loge loge present tongo chini boromnang Honorable ex former minister Shri Ayung Manindra Reang. Akhe aini loge tongphio chini Central Committee ni TWF ni Secretary chini Madam Sormila tongo. Akhe chini Zonal ni Joint Chairman chini boromnang Horendra Reang tongo. Chini District ni Working President Utpot Babu tongo Jamatia. Aboni chini Block ni Working President Matabari Block ni chini boromnang Sadon Babu tongo. Joto tinio ro local ni Matabari Block Constituency ni Secretary chini Sobiram Reang, chini Central Committee ni Youth ni member chini Baburam Reang, bro khe TWF ni President, ro, sorry, Secretary chini Matabari Block ni mangkhamu Aluboti Reang, bro ni joto ni netritwo tini bo joining successful wngkha, omo panda aini workers rokno hambai rio, chini takhuk phainai boromnang chini Purendra Babu no ang lamsao, jotono khakchangha.